Allah tadi bersifat kekal di hati kita, kita beisi Tuhan nang bujur-bujur ada. Jadi sidin tu nang kita ingat akan karena sidin nang sabujurnya ada. Amun nak ingatkan nang lain wayah-wayah ada, wayah-wayah kadada. Nah itu bang contohnya misalkan di sungai ada sesuatu imbahanu timbul, imbahanu tinggalan. Mau tuh bang melihat hendak mau ambil tinggalan mainnya. Seorang kecungol ini benaik. Nah amun Tuhan do di mana kita kecungol di situ ada. Nah jemat kita pun sidin sudah mengerti. Ternyata timbul. Nah contohnya aja balik baik melihat yang nyata-nyata timbul. Contohnya kita menjaga becak adalah lalu baik melihat yang ada di muka pojekan. Nah aku mau ambil pojekan. Nah itulah itu sebagai contoh gambaran. Jadi banyak-banyak kita berzikir supaya nang kita lihat kaganangan lawan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kita selalu berzikir ingat lawan Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah supaya kita jangan takui tadi, takui nama ilmu ampun seorang kada. Nah jangan, itu ilmu itu datangnya dari nikmatnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudahan ilmu kita berikit bahkan bisa menggembirakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sidin ketujuh Nabi Muhammad itu lawan majelis ilmu. Kenapa? Karena yang disampaikan sidin, karena yang diwariskan sidin adalah masalah ilmu. Jadi banyaki kita beristighfar, bertaubat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dalilnya apa? Allah Subhanahu wa ta'ala kekal tadi, wa yabqa wajhu rabbuka dzul jalali wal ikram. Artinya kekal, zat Tuhanmu mempunyai kebesaran dan kemuliaan. Maka patut bagi kita mendekat bahwa ia ingat bahwa ia akan mati. Nah mati kita ini seberataan. Siapa orangnya mati juga kan? Jadi sambungannya pulang mukhallafatu lil khawadis. Jadi kadada sesamaannya Tuhan itu. Jadi kita beisi Tuhan Allah mengenal sifat mukhallafatu lil khawadis. Kita tasbih, dibanyaki tasbihnya, mengucap tasbih. Tasbihnya apa? Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Itu amalan nang sedikit tapi ganal pahalanya amun kita kawa manggawinya dalam setiap hari kada tertinggal 10 kali. Mudah-mudahan kita dapat rahmatnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah ini nang kalimat terakhir 5 sifat 4 minggu. Mudahan kita tuntung Kia moho ta'ala binafsih dan diberi kepahaman. Kia moho binafsihi maka mustahil Allah Subhanahu wa ta'ala sidin kada berdiri sendirinya, mustahil. Artinya kada mungkin Tuhan berdiri lawan nang lain, bahajat kepada nang lain. Bila Tuhan mau bahajat wan nang lain ngarannya kada puasa. Karena apa? Karena perlu wan nang lain. Nang ngaran puasa itu kada memerlukan sidinnya kada perlu wanang lain. Artinya kiamuhu binafsihi, Tuhan itu sugih. Nah itu masuk akal di dalam hati pikiran kita, aku beisi Tuhan nang sugih. Coba kalau kita beisi abah sugih, imong kada, imong aja jamurnya abahnya kada engken, punya abahnya engken kudu akan mati aja sudah aja. Sedangkan Allah itu karim, pemurah, Rahmanur Rahim, sidin maha pemberi. Jadi dalilnya Allah Subhanahu wa ta'ala sugih tadi, la ghaniyul 'anil alamin. Hayyun qadim Allah, qadimun wajidun Allah, bakin ghani, ghaniyun majidun Allah. Ghaniyun majid, maha sugih Allah Subhanahu wa ta'ala itu. Kenapa? Bahwasanya Allah Subhanahu wa ta'ala
yang kaya daripada sekalian alam ini. Nah, jadi kada patut kita menyombongkan diri kita. Nah, kembalinya kita ke situ, jangan sampai kita sombong lawan sesama makhluk, bahwa yang menjadikan itu siapa, yang dijadikan siapa. Nah, itu pada hakikatnya. Mudah-mudahan kita diberi Allah Subhanahu wa taala keberkahan. Para hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita duduk di sini demi menyenangkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita kada bisa bertemu langsung lawan Sayyidina Muhammad, kita kada bisa langsung memandang wajah Nabi Muhammad, kita tidak bisa duduk sama-sama Nabi Muhammad. Untuk apa kita duduk di sini kalau bukan untuk cinta dan menyenangkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan kita ini umat yang dirindukan Nabi, umat yang dicintai oleh Nabi. Waktu itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam duduk dengan para sahabat. Beliau pun berkata, wahai para sahabat, tahukah kalian golongan yang soleh, yang mulia? Sahabat pun berkata, apakah malaikat ya Rasulullah? Beliau pun menjawab, bagaimana mungkin malaikat tidak mulia sedangkan mereka dekat di sisi Allah Subhanahu wa taala. Apakah para nabi dan rasul ya Rasulullah? Kata para sahabat, bagaimana mungkin nabi dan rasul tidak mulia sedangkan Allah menurunkan wahyu untuk mereka. Adakah lagi yang mulia wahai Rasulullah? Kata sahabat. Apakah kami, kata sahabat, ya Rasulullah, bagaimana mungkin kalian sahabat, kalian tidak mulia sedangkan kalian berada di sisi, di tengah-tengah kalian ada aku. Adakah lagi ya Rasulullah? Ujar para sahabat. Betapun yang mulia, yang lebih mulia. Para sahabat berkata, hanya engkau dan Allah yang tahu ya Rasulullah. Beliau pun menundukkan kepala dari kedua pelupuk mata beliau, mengeluarkan air mata membasahi pipi beliau. Beliau pun berkata sambil menangis, golongan yang mulia mereka ialah yang ada di akhir zaman. Mereka tidak pernah bersamaku, mereka tidak pernah memandang wajahku, mereka tidak pernah mendengar langsung kata-kataku, akan tetapi mereka beriman kepadaku. Mereka ialah umat yang aku rindukan, mereka umat yang aku cintai. Ialah siapa? Umatnya agama